Какой сен келбедің, мен саған қарап қапты. Ұйықтайтын қыз сияқты отыр еді, мен де ұйықтамайын дейді. Сырғалым. Сырғалым, сырғалым, сырғаңның сыңғыры ұйқымнан оятты. Ай, ай. Қайт, сырғаңның сыңғырынан. Тай бұл ұйықтай қыз жаты. Шыла отыра бермей. Әлде атаның өлеңін айтып берейін ба? Ха? Жат, жат, жат. Анам сегодня 50, а это ведь не вечер. И годы быстро так летят. И на свете, а годы быстро так спешат. На-на-на-на-на-на. А нам ведь только 50, а это ведь не вечер. Горит свеча, стекает воск, посеребрила жизнь. Весь сочный воск, горит свеча, стекая воск, посеребрила жизнь. Весь сочный лоск.